Iyon na. Yan. Barang mo sa papa. Barang mo Yan sa... ang ibabarang si G. Kasi G ang promotion pa. Up and down. Iusog mo rin pa ako. Isa, dagdagan mo na eh. Meron pa ako. Pero hindi ay isa. Hi guys. Maagalang lang ano. May mga. Buwanaan. May makain mo. Minsan kaya nag-healing pero di naman maging gano'n. Up and down, up and down, meron tapas. Up and down, Iiwan lang ang duwa dyan. Hugasan na sanaan. siya na ba tayo ni Sean? Para lang yan. Yun ang lana. Ayan na. Hi guys. Ayun na iguana na giling. Saan mo mahilig? Yun na sa ice. I see. Ano ka naman? Hey guys. Puro ka mo hi guys para mahilig natin mo wala. Puro hi guys. Yun lang. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Welcome to my guys. Welcome to my vlog. Welcome to Hi Girino. vlog. Welcome to my Welcome to guys. Girino pag nag-vlog. Huwag yun nga, kung may gloves ka. Pagpabilog yun. Ano ka? Pagpabilog, kaya marapot. Pag pagbilog, karoon ng latan. Up and down. Up and down. Up and down. Up and down. Akong nag-iwan. Dapat ko sa TikTok ito nag ano. Ayun ko mas travel ko. Akong nag-iwan. Duman ka na sa sala. Ba't tayo matulog naman? Hi guys. Good evening. Good evening, guys. Naman kami guys. Welcome to my love. Welcome to my life. My vlog. Live ako vlog. Lalaki ka mo. Tapos pag dali-dali, masabi siya mga, push, push, Iyuan. ano. Baraligtad kayang isip. Ano mo sa nandiyan kasi ano. Ta. Para masaya. Para unfair. Para fair. Lutigo na na ano siya. Pag ako nabasa, up and down, up and down, up and down, up and down.
down out you. Pero daw, te. know nothing could matter. There was something Sa'yo, mahiling dyan ang nalagpinga. Yung pagka kung may nag-heart na nga. I'll take my pride, stay for you. No one not blind to see it through. You take my love, let's roll the truth. Ay kung ano, mapala sa Nagpalag kang oras pa? Oras. Tingko sa Napalag. if I wanna kiss and I Ano mo sinabi? Dahil pala nagpalag ako pag ano ma-research ko. all of the queen, I'm fighting you. Hala, ano pa? Bang! Maybe you're not dancing. Yeah, baby. So, kung mag-dita? Lord, what you have. Making a stranger. I can feel my body shake. That I wish something matter to you. I take my pride, stay for you. Uy, ano na initi? Dua-duwang ano labot. I always, Nothing for that. always. Really, isabi mo ninyo. Nothing for that. But I wish something matter to you. I say May nagtira na nga. That's nothing for that. I'm kind of best friend. I'm kind of best friend. I sit my body down. I know nothing could matter. That I wish something matters to you. I say Wala silbi dito na po. Sa TikTok kamanti, hani. Magpatugtog kami pa. Oo. Habang naglalag. Ang aming magibang. Pero nagkuhan na silbi na. ulo ba't? That's nothing for that. Sing true. Kung may nag-heart mo, no? I always, always find out nothing but Dapat pagpatugtog kami. May background kita. May sound. May tugtog ka? Dahil ko magarayan ako puti. Ha? Yeah. Senyorita, tapos Catriana din. Kay Catriana. Wara ako. Pwede mo, I can't advance. I always, Bad nothing hindi kita could. bitaugan. Ha? Hindi kita bitaugan. Ano? Hindi kita bitaugan. Pag, Hindi ka. ayun talaga. Ikulhon na. Mga friend mo. Mga friend mo taga dito. Ikulhon mo na. Wala kita sa TikTok. Ano mga kanta? I-delete o ano, i-finish. Finish mo kung